Mũtongoi TV. Nĩna wĩkwatyo kana mwendwa mũsyaĩĩsya wa Mũtongoi TV, kĩwĩoo kyaku kĩendee o nesa ũmũnthĩ wa kana wa matukũ 25, mwei wa 8, mwaka wa 2022. Nĩnaũthokya yu na moko elĩ nthĩnĩ wa maũvoo ma ũsakũani mwaka wa 2022, mwendonĩ wa saa 3:30 sya ũtukũ, masaa ma Avilika ya umĩlonĩ wa sua. Tũvikĩe na kũneenany'a kwĩsĩla 23915, namba ya ũtũmani mũkuvĩ, na nthĩnĩ wa mĩtandao yitũ ya mĩkũmũkanĩlye ũmũnthĩ, nĩw'o magavana 45 meethĩwa maiya kĩthitũ kya wĩa. Magavana vamwe na anini moo, na vaa kwitũ Ũkamba, kaunti syĩ itatũ, magavana namo nĩmeethĩwa maivikĩa na kũya kĩthitũ. Maũvoo asu nĩ nthĩnĩ wa maũvoo ala nĩkũmbanĩsye mũthenyanĩ wa ũmũnthĩ, na eka twambe kwona ala tũmanengete ũito. Ala tũkũmbanĩsye nĩ vamwe na. Ũkamba wĩ na magavana eũ, Mũtula wa Makueni, Kitui nĩ Malombe, nake Wavinya Masakũ. Kalonzo Musyoka na Charity Ngilu measya mena mũĩkĩĩo Azimio nĩ kũsinda ĩkoani kotinĩ wa Supreme. Johnson Sakaja kũavĩthw'a kũtw'ĩka ngavana wa Ilovi, William Ruto aimũkathĩĩa. Na ayumbe eũ ala mananyuviwe kũthokywa mbungenĩ nene kwĩ ũmũnthĩ na ũnĩ. Vilingi wa maũvoo. Na ĩndĩ nĩnaũthokya yu nĩũmanyĩthye, nĩtawa Erastus Kĩthũku wa Nzomo, nake Sharon Ndinda alyũla maũvoo aa kwa nzĩa ya meko. Na twĩambĩa nĩ kana ngavana mweũ wa kaunti ya Makueni, Mutula Kilonzo Junior, nĩwamenda athũkũmi ma silikalĩ ya kaunti ĩsu mathũkũme mwene nthĩ ũndũ vaĩlĩte, aiweta ta ũkwĩthĩwa e metho kũsyaĩĩsya ũthũkũmi kuma sekitanĩ syonthe. Aineenea kĩwanzanĩ kya Ũnoa Grounds mũsyĩnĩ wa Wote, ĩtina wa kũya kĩthitũ kya wĩa e mũamba na mũnini wake Lucy Mũlili, Mutula nĩwathana kũkwatĩanĩa na ma MCA ma mbunge ya kaunti ĩsu ya Makueni na kũĩkĩĩthya kana nĩmavĩtũkĩthya mbanjeti ya mautĩĩo kana supplementary budget, na ĩla ĩkũvikĩĩa kwĩtaana ene nthĩ ma Makueni ala mavinyĩĩtwe mũno nĩ nzaa, katĩ wa maũndũ angĩ maingĩ. Caleb Kyalwa Mũtũnga na ĩ ngewa kwa wĩthĩanu. Ĩsyĩtwa ya ngavana mũnyuve wa Makueni yu nĩyavutĩka, na ĩsyĩtwa ya ngavana wa kelĩ wa kaunti nene yusĩe ũĩmi wa matunda me lũkwata, ũĩmi wa ndakĩthi, na umo wa asomi ma kwĩkwatya kaunti ya Makueni, Mutula Kilonzo Junior. Wapi kelele? Mũsili mũnene wa makoani nthĩnĩ wa koti sya ĩũlũ vaa Kenya, Robert Limo, nĩwamũĩthya kĩthitũ Mutula Kilonzo Junior na mũnini wake Lucy Mũlili mbee wa makili ma ene nthĩ kĩwanzanĩ kya kũluta katũlyo ka mbe na kĩthuma kya ng'ombe kya Ũnoa Grounds. I, Honorable Mutula, sorry. Sorry. And that I will do justice to all in accordance with the Constitution and the laws of Kenya without fear, favor, affection. Eatĩanĩe na mũsyĩ wake, First Lady Mũwandu wa mbee, Her Excellency Anita wa Gavana. nĩmanengelelw'a lĩngĩlĩa wa kũtongoesya kaunti ya Makueni kwa myaka ĩngĩ 5 yũkĩte, kwĩanana na katiba ka Kenya. Ũneeni wa Kibwana wa kĩla nyũmba o kalila, yu ĩũlũ wake nĩwakũnwa langi wa buluu, na veeyandĩka woni wa kwĩka nesa na ũlũngalu wa Ngavana Mutula. Nĩ woni ũla ũmũnthĩ ũkwonekana ũmũkatĩtye mĩmeo, na kĩtuminĩ kĩu wĩki wa nesa mbee nĩwaũtangaasa. Kavindanĩ kaa ma Makueni makwetwe nĩ kakũtĩ kana nzaa, na nũndũ wa kĩlangasi, na ĩndĩ mũsimu wa mbua ũla weteelete, ngavana nĩwaweta kana kĩvalũa kya mbee mĩthenya mĩvũthũ yũkĩte nĩ kũvĩtũkĩthya kĩla kĩsĩkanĩe ta supplementary budget, kana budget ya mautĩĩo ya kaunti ya Makueni, na ma MCA ala manyuviwe kũnenga ene nthĩ lĩu na mbeũ ya kwĩyũmbanĩsya mbua yũkĩte. Nĩnĩnathiũkĩe isio ii syonthe, kwĩ thĩna, kwĩ nzaa. Na nĩenda andũ ala meũseũvya ripoti na maseũvye mĩtũkĩ, nĩ kenda tũseũvye supplementary budget, twamba ũmũmanthĩa lĩu. Tũmũmanthĩa mbeũ. O ĩngĩ, Ngavana Mutula nĩwavuva ngũlĩ kwa maburoka ala moosie aĩmi ma Makueni ta kĩkĩlĩlo, na kũĩkĩĩthya kana nũkũka na mũtindo mweũ wa kũĩkĩĩthya kana kĩla ĩtunda, ndengũ kana lĩu ũvandĩtwe vaa Makueni ũkaũwa na vei wĩ na ndaĩa, kavindanĩ kau akĩtangaasa kwĩtha e metho na athũkũmi ma kaunti ala mate kwosa wĩa ta wĩa. Nĩ kenda wĩthĩe andũ ala meũka kũũ mekũũa syĩndũ sitũ, twĩamba ĩw'a na ũthooa. Na nĩseũvya marketing authority, imwana ii siũtũũa kũũ siimantha wĩa na syĩ na madigrii, tũkamanenga masungwa maitũ makathi ũta. No mwana natiwa mũsyĩ. Syokei wĩa. Mũndũ ũla ũteũthũkũma nĩ mũthũkũma na mũtulu. Kũndũ kũla kũũtutwa, kũtutwe. Yesũ ta ũkĩte ũnĩ. Ndongoi ya kyama kya Wiper, Doctor Stephen Kalonzo wa Musyoka, nĩwavika kyathĩnĩ kĩĩ na ndongoi syĩ kĩvathũkany'o, Kalonzo akĩonany'a na kũweta kana yu nũkũthũkũma na mũuo kũsyĩma kĩvĩla kĩnene kũũya Ilovi vate na kelele wa magavana, akĩweta kana magavana ala manaumie mainathũkũmaa mwene nthĩ, ĩndĩ manaĩ nzikaĩonĩ sya kũmũmina kĩsiasa. Eka ũndũ ũngĩ, Mutula na Wavinya na Doctor Malombe, nĩneena Kĩkamba, nĩmambaũwa mũkuo. Nĩmwĩsĩ ũndũ mambaũwa mũkuo? Ũnaneenaa kĩla vandũ, Kalonzo ĩ, now'o kwenda president. Namo magavana atatũ, magavana atatũ, magavana atatũ, magavana atatũ. Yu me va? Kũkitana na nzaa, kũkitana na thĩna wa kĩw'ũ, na ĩndĩ kwaĩlangya ũĩmi vaa kaunti ya Makueni nĩ syĩndũ itatũ ila ngavana mweũ wa kaunti ya Makueni Mutula Kilonzo Junior wethaa awetete kwĩtha ayĩyova kavyũ kũlĩ na kwĩkũlana nasyo, kũĩkĩĩthya kana nĩsyathũkũmwa nthĩnĩ wa kyathĩ kyake kya kũĩthya kĩthitũ kĩla kyatwaiwe vaa mũsyĩnĩ wa Wote kĩwanzanĩ kya Ũnoa. Vilingi wa Maũvoo, Mũtongoi TV, nĩtawa Caleb Kyalo wa Mũtũnga. Tũyuma kaunti namba 17, tũthi kaunti namba 15. Kwa ilungu ya myaka 5 yũkĩte, yu ũtongoi wa kaunti ya Kitui wĩthĩwa mokonĩ ma Ngavana Doctor Julius Makau Malombe na mũnini wake Augustine Wambua, ala maĩthw'a kĩthitũ kya wĩa kwĩ mũthenyanĩ wa ũmũnthĩ nthĩnĩ wa kyathĩ kĩla kyatwaiwe kĩwanzanĩ kya mawonany'o ma ũĩmi kya Ithookwe, kĩla kĩ Kyangwithya ya umĩlonĩ wa sua Kitui kya Katĩ. Malombe asyokethya kĩvĩlanĩ kĩĩ ĩngĩ ĩtina wa kwĩthĩwa newe waĩ ngavana wa mbee ate ũnyuvaninĩ wa mwaka wa 2017, asindwa nĩ Ngavana Charity Ngilu, ũla weevetanga ovisinĩ. Malombe, nthĩnĩ wa ũneeni wake, nĩwaweta kana mĩthenya 100 ya mbee ũtongoinĩ wake, eĩthĩwa aikwamũa mĩlati ĩla ĩkwamĩte kauntinĩ ĩsu ya Kitui na kũthĩnĩkĩa maũndũ ma ũiiti masivitalĩnĩ asu ma kaunti ya Kitui, katĩ wa maũndũ angĩ maingĩ. O na wĩ o vo, ngavana umaalũkĩte mwandu Charity Kaluki Ngilu ndanavika kyathĩnĩ kĩu, o tondũ Onesmus Kyalo ũkũlivoti. Ũla waĩ ngavana wa mbee wa kaunti ya Kitui na ĩngĩ ũnasakũwe kwa ĩvinda ya kelĩ ta ngavana wa kaunti ya Kitui, Doctor Julius Makau Malombe, nĩwethwe kĩthitũ kya wĩa ta ngavana wa katatũ wa kaunti ya Kitui na kũnengelelwa vendela ya kaunti o vamwe na katiba nĩ kenda kwambĩĩsya kũthũkũma ene nthĩ ma kaunti ya Kitui kwa ĩlungu ya myaka 5 yũkĩte, vala waĩthw'a kĩthitũ kya wĩa nĩ mũsili wa makoani George Odunga kĩwanzanĩ kya maonany'o kya Ithookwe, kĩla kĩ kĩlomita mbũthũ kuma mũsyĩnĩ wa Kitui. Kyathĩ kĩĩ na kĩla kĩvikĩtwe nĩ atongoi e vo mũtongoi wa kyama kya Wiper, Doctor Stephen Kalonzo Musyoka, ambunge kĩvathũkany'o kuma kauntinĩ ya Kitui na amemba anyuve kuma mbungenĩ ya kaunti ya Kitui, katĩ wa atongoi angĩ. I, Honorable Doctor Julius Makau Malombe, swear that I I shall always truly and diligently serve the people and the Republic of Kenya in the office of the Governor of Kitui County. So help me God. Gavana Malombe nĩwatha ene nthĩ ma kaunti ya Kitui mĩthenya 100 nthĩnĩ wa ũtongoi wake, ethĩwa ethĩnĩkĩa mĩlati ĩla yakwamie masivitalĩ kauntinĩ ya Kitui, vala waweta kana nũkũĩkĩĩthya masivitalĩ mena ndawa sya kwĩana. Malombe nĩwaweta maũndũ ma kĩw'ũ akamanenge mwanya wa mbee kwĩsĩla kwĩnza masilanga na kũkĩlya ũĩmi nĩ kana kũkita na nzaa kauntinĩ ya Kitui. That was a level 4 hospital in each sub-county. We have eight of them. These are the constituencies. A level 3 hospital in each ward. A level 2 hospital in each village as well. Modern maternities in each level 2 and 3 hospitals, and an ambulance in each ward. Education, construction of modern ECD classrooms in every public primary school, and collaboration with the national government to improve primary and secondary schools infrastructure and to install Wi-Fi in every youth polytechnic. Kavindanĩ kau, nake mũnini wake Wambua Kanani nĩweetĩkĩlana kũkwatĩanĩa na Gavana Malombe nthĩnĩ wa ũthũkũmi woo wa kũtwaĩsya kaunti ya Kitui na mbee nthĩnĩ wa kyathĩ kĩĩ, na kĩla kĩvikĩtwe nĩ makili ma ene nthĩ. Gavana umaalũkĩte ovisinĩ wa ũtongoi kauntinĩ ya Kitui, Mwandu Charity Ngilu, ndanavika kyathĩnĩ kĩĩ kya kũnengeleanĩlya nzũma ya ũtongoi. I, Honorable Augustine Wambua Kanani, do swear that I shall always truly and diligently serve the people and the Republic of Kenya in the office of the Deputy Governor of Kitui County. So help me God. Mũtongoi wa kyama kya Wiper, Doctor Stephen Kalonzo Musyoka, na ũla wavika kyathĩnĩ kĩĩ nĩwaweta kana nũkũkwatĩanĩa na Gavana Malombe kũnengane ũthũkũmi mwaĩlu kwĩ ene nthĩ ma kaunti ya Kitui, vala ĩngĩ wamatũngĩa mũvea ene nthĩ kuma ĩlembetanĩ ya Ũkamba kwondũ wa nyuva magavana atatũ ungu wa kyama kya Wiper, vala waweta kana ena mũĩkĩĩo aa onthe nĩmaũthũkũma ene nthĩ ĩlembetanĩ ya Ũkamba kwa wĩkĩĩku. Nĩ livoti ya Vilingi wa Maũvoo kuma kauntinĩ ya Kitui, nĩtawa Onesmus Kyalo. O tondũ Onesmus waweta nĩ kana Doctor Stephen Kalonzo wa Musyoka ethĩwa avika syathĩnĩ isu syonthe sya kwĩthwa kĩthitũ kya magavana Ũkamba, na ĩndĩ nĩtwoona kũya Makueni, nĩtwoona Kitui, na atanamba ũthi ku kwĩlĩ ambie kũka vaa Masakũ. Na ĩndĩ mũtongoi wa kyama kĩĩ kya Wiper, Doctor Stephen Kalonzo wa Musyoka, nĩwenda ene nthĩ, na mũno aatĩĩi ma ngwatanĩo ya Azimio One Kenya, kwĩthĩwa na ũmĩĩsyo ĩvindanĩ yĩĩ koti mũnene wĩna ũkũmũ wa Supreme ũendee na ũthĩnĩkĩa ĩkoani ĩla ĩnathakiwe nĩ ngwatanĩo ĩĩ yĩileana na maũsũngĩo ma kĩvĩla kya ũsumbĩ. Aineenea kĩwanzanĩ kya Kenyatta Stadium kyathĩnĩ kya kũavĩthw'a kwa Wavinya Ndeti na mũnini wake Francis Mwangangi kũtw'ĩka ngavana, Kalonzo nĩwaelesya kana ethĩwa asili ma makoani kotinĩ ũũ nĩmeũthĩnĩkĩa ĩkoani yĩu ũndũ vaĩlĩte vate kwĩkĩĩa ũkalĩko ũmwe, nĩvatonyeka maũndũ makaalyũka na mũtongoi wa Azimio, Raila Amolo Odinga, akanengeleelwe ũsumbĩ wa nthĩ ĩno. Daniel Mwongela e nthĩnĩ wa Kenyatta Stadium vaa mũsyĩnĩ wa Masakũ na atũtũmĩa ngewa ĩno. Kyathĩnĩ kĩnene kya kũnengelanĩlya ũtongoi kuma kwa Doctor Alfred Mutua na mũnini wake Engineer Francis Maleti nginya kwake Mwandu Wavinya Ndeti na Francis Mwangangi. Mũtongoi wa kyama kya Wiper, Doctor Stephen Kalonzo Musyoka, ndenda ene nthĩ vaa nthĩ ya Kenya maendee na kwĩthĩwa na ũmĩĩsyo ĩvindanĩ ĩla mathĩna ala manookĩlile ĩtina wa ũsakũani mũnene maendee na ũthĩnĩkĩwa, na maũnyungunyĩsyo ala manookĩlile ĩtina wa maũsũngĩo ma kĩvĩla kya ũsumbĩ kũthĩnĩkĩwa. Azimio One Kenya has gone to the Supreme Court, and I urge patience, subira yavuta heri. Tunaimba kwa wimbo wetu wa taifa, "May justice be our shield and defender." If we get rid of our justice, then we'll have no defense. We'll be a defenseless people. But I believe God, in his sovereign nature, will preserve the dignity of this land and will make sure the rightful winner becomes the fifth president of the Republic of Kenya. Va nake Mwandu Wavinya Ndeti ndaĩkĩĩthĩsya ene nthĩ kana nũkwĩanĩsya maũndũ ala ũneethĩiwe ndathana kavindanĩ kala ũneethiũũka ekũnĩte maleve. Mevo maũndũ meũkonea kĩw'ũ, ũiiti, kĩsomo na kũkĩlya maũndũ ma viasala. Maũndũ onthe ala nĩnamũtavisye tũi campaign, nĩenda ũmũhakikisha Ngai e mbee. Nĩtũkwakisha maũndũ asu nĩmekũendeea. Projects isu ndieka nũndũ syambĩĩw'e nĩ Mũtũa. Nĩ mbesa sya silikalĩ, Gavana Mũtũa, nĩ mbesa sya silikalĩ inatũmĩawa. Kwoou no lazima twakishe project isu nĩsyeka ata? Nĩsyathela, ti sawa? Nake ũla etw'ĩe ngavana, Doctor Alfred Mutua, ndamũkathĩĩa mũno Mwandu Wavinya Ndeti, na ĩngĩ ndamũkũlya ethyũlũlũke na athũkũmi aseo ala meũmũtonyethya kũvikĩa ngoli yake ya kĩmaendeeo na kũĩkĩĩthya kana ene nthĩ nĩmathũkũmwa ũndũ vaĩlĩte. Kama kwĩ ũndũ ũkwĩta, makakumanga. You are a superwoman. You just do your work. You know them. And you will succeed. Kĩĩ kyathĩ kĩ mwanya kya kũĩthwa kĩthitũ kwa ngavana ũmwe wa vaa kauntinĩ ya Masakũ, Wavinya Ndeti, o ũndũ ũmwe na mũnini wake Francis Mwangangi, ala yu meũselela ũtongoi kwa kĩlungu kya myaka 5 nginya vala ũsakũani ũngĩ ũvanĩĩwe ũtwaĩw'a. Honorable Wavinya Ndeti, do swear that I shall always truly and diligently serve the people and the Republic of Kenya in the office of the Governor of Machakos County. Always truly and diligently serve the people and the Republic of Kenya in the office of the Deputy Governor of Machakos County, that I shall be diligently discharge my duties and perform my functions in the said office. Daniel Mwongela, Mũtongoi TV, kuma vaa kĩwanzanĩ kya Kenyatta Stadium katĩkatĩ wa mũsyĩ wa Masakũ. Na ĩndĩ magavana asu atatũ na anini moo tĩ meendeea ũthũkũmi mũseo ĩvindanĩ ĩno malika maovisinĩ moo kũthũkũma mwene nthĩ kwa ilungu ya myaka 5. Na ĩndĩ kwa ala meũkũlalya, kwani Charity Ngilu aemie ũvika nthĩnĩ wa kyathĩ kya Mheshimiwa Malombe kya kũĩthw'a kĩthitũ nĩkĩ? Ũsũngĩo wĩ vaa. Ũla eĩ ngavana wa kaunti ya Kitui Mwandu Charity Kaluki Ngilu nĩwaweta kana ena mũĩkĩĩo kana ũla ũnokitĩa ũsumbĩ na kyama kya ngwatanĩo ya Azimio One Kenya, Raila Odinga, nũkũsinda ĩkoani yĩla ũthakĩtye kotinĩ mũnene wĩna ũkũmũ wa Supreme na aitangaaswa ta President mũnyuve. Ngilu aneenea sub-county-nĩ ya Changamwe, kauntinĩ ya Mombasa, kavinda kala wakomana na mbaĩ ya Akamba vamwe na kũmũkũnĩa maleve mũkitĩ wa ũngavana kauntinĩ ĩsu na kyama kya ODM Abdulswamad Sharif Nassir. Angelina Musee nũvikie Changamwe, na yĩ vaa ĩlivoti kwa wĩthĩano. Gavana Toi wamwonie Ngai nĩ mũnene watuma tũmwe. Aineenea ũmbanonĩ na mbaĩ ya Mũkamba sub-county-nĩ ya Changamwe vaa kauntinĩ ya Mombasa, kavindanĩ kala weethĩwa emũkũnĩa maleve mũteti wa kĩvĩla kya ũngavana na kyama kya ODM Abdulswamad Sharif Nassir, ũla ũnaĩ ngavana wa kaunti ya Kitui Mũwandu Charity Kaluki Ngilu, nĩwaweta kana ena mũĩkĩĩo kana Raila Odinga nũkũvikĩĩa kũtangaaswa ta mũsumbĩ wa katano, nĩkwĩthĩwa nũnasindĩte ĩndĩ ũkengani wa William Ruto na mwene kĩvĩla wa nzama nyuvani na mĩvaka IEBC Wafula Chebukati wa kũtwaĩsya ũlũsani nĩw'o ũnatumie Raila atatangaaswa ta mũsindi. Ndikwenda, nũndũ nĩnĩsĩ baba no ũkũthi ũtw'ĩka president. No ũkũthi ũtw'ĩka. Ala mewamini takwa mambo nĩ na kw'oko. Yeah. Baba ndio atakuwa rais wa Kenya, atakuwa. Na Supreme Court inajua. Na mimi nilikuwa Bomas mwenyewe nikiangalia kura. Na huyu mtu aliiba kura zetu. Nataka kusema hivyo. Na akiwa anaiba kura, na mali yenu je? Mali yenu je? Ngilu nĩwaweta kana William Ruto ndanakwata kura mbingĩ kauntinĩ ya Mombasa ta Raila Odinga, nĩkwĩthĩwa ayumbe atano nĩ ma kyama kya ODM, ũmwe ne wa kyama kya UDA na ma MCA 26 kyamanĩ kya ODM katĩ wa wadi syonthe 30, na kana ĩkoani yĩla ngwatanĩo ya Azimio Oka ĩnathakisye kotinĩ wa Supreme Court nĩmakũvikĩĩa kũsinda nĩkwĩthĩwa mena ũkũsĩ wa kwĩana. Nilikuwa Bomas of Kenya mimi mwenyewe na nikajionea kura za Raila Amolo Odinga zikiibiwa na watu hapo. Tukawarusha nje, wakarudi. Lakini Chebukati should know, hakuna pahali anaenda. Ni lazima our win, our victory irudishwe kwa Raila Amolo Odinga. Haiwezi ikaenda popote. Na Supreme Court will pronounce themselves to that. Kwa sababu ni very clear. Hapa ni sawa. Nĩ ũneeni ũla wakwatwa mbau nĩ Abdulswamad Sharif Nassir aiweta kana avikĩĩa kũlika ũtongoinĩ, akaendeea na kũtetea mavata ma ekali ma kaunti ya Mombasa. Kwanza, sisi tuna imani Raila Amolo Odinga will be the president of this country. Acheni kusherehekea, sherehekea mapema. Ile ushahidi umepelekwa Supreme Court, my friend. Raila Amolo Odinga will be the president of this country. Kavindanĩ kau, Ngilu nĩwaweta kana kũkũĩswa kwa ũnyuvani wa kaunti ya Mombasa na Kakamega ta ũkola wa mwene kĩvĩla wa nzama ya IEBC Wafula Chebukati, vala akũlya ekali ma kaunti ya Mombasa makavikĩĩa kwĩyumĩlya kwa wingĩ na kũmũnyuva Abdulswamad Sharif Nassir. Na atw'ĩka poti ĩ mũitũngĩwa, mwambĩĩe kũthũkũma vo, nĩ sawa kana ti sawa? Mwĩ tayarĩ, Akamba makwa? Mwĩ tayarĩ? Tambonei na kw'oko kura sya Abdulswamad. Tambonei na kw'oko o nake one. Mheshimiwa. Ũũ ũka kavindanĩ kala ũnyuvani wa kaunti ya Mombasa na Kakamega na isio ila ingĩ ũnakũĩsw'e ũvanĩte kũtwaiwa wa kwambĩlĩlya twathi wa matukũ 29. Ngĩlivoti ya vilingi wa maũvoo kuma kauntinĩ ya Mombasa nĩtawa Angelina Mose. President mũnyuve Doctor William Samoei Ruto nĩwamũweta ngavana mweũ wa Ilovi Johnson Arthur Sakaja ta ngavana wa kyama kana miracle nthĩnĩ wa ũtũmani wake wa kũmũkatha Sakaja ĩtina wa kwavĩthw'a kwoseleela ũtongoi wa kaunti ĩsu ya Ilovi. Ruto nĩwasya kana nĩ kw'oko kwa Ngai kũnatũmiwe Sakaja ethĩwa ĩlevenĩ. Sakaja nũnekũmbĩlĩtwe nĩ mathĩna ĩvindanĩ ya campaign ĩtina wa kũwetekana kana ndena ĩthangũ ya degree. Kavindanĩ kau, Ruto nĩwamwenda Sakaja athũkũme ene nthĩ na kĩthito. Mwandĩki witũ wa maũvoo na mũsomi Stephen Mwema na ingawa. Mũsumbĩ mũsakũe Doctor William Ruto nĩwamũkathĩa mũno ngavana wa kaunti ya Ilovi, Johnson Sakaja, ũla weethĩwa aithw'a kĩthitũ mũthenyanĩ wa ũmũnthĩ nyũmbanĩ nene ya KICC mũsyĩnĩ wa Ilovi, vala waelesya kana Johnson Sakaja nĩ ngavana mwolote nĩ Ngai kumana na mwĩsĩlo ala ũnesĩle kavindanĩ kala ũnatetea kĩvĩla kĩĩ kya ũngavana kauntinĩ ĩĩ ya Ilovi, ĩla ũnawete kana atote na mathangũ ma kĩsomo kya degree ala mendekaa nĩ nzama ya ũnyuvani na mĩvaka IEBC na mĩao ya Kenya kwa ũla ũkwĩtya kĩvĩla kya ũngavana. You know, my brother Johnson, that you are a miracle candidate, that your election to the city governor of Nairobi is indeed a miracle. It was a campaign not based on personal identities, but on the promise of shared ideals and ideas. Since the creation of NMS, Sakaja has been a backbone of helping NMS achieve its target. Mũsumbĩ ũũ mũsakũe Doctor William Ruto nĩwakũlya Ngavana Johnson Sakaja kwambĩĩa kũthũkũma ene nthĩ kwa kwĩanĩsya manifesto yake, aithingĩlĩla kana Sakaja nĩwaĩlĩte kũĩkĩĩthya kana mbũsĩ syonthe sya Ilovi nĩsyathew'a. You and me have already discussed on making the rivers of Nairobi places of opportunity, enterprise and business, as opposed to what it is today, a place of filth and raw sewage. That access to safe, clean and adequate water and to a decent and affordable shelter is not the preserve of a few, but the right of all. Governor Sakaja, I want to thank you for making sure the interests of people of Nairobi is well served. Ĩngĩ Ruto nĩwaĩkĩĩthisye Sakaja kana nũkũmũkwata mbau na ĩngĩ kũthũkũma ĩmwe na mangavana onthe ala masakũĩtwe vaa nthĩ ya Kenya nĩ kenda kwaĩlya mĩkalĩle ya Kenya. I know about 45 governors will be sworn in today or have been sworn in already. And I want to say to all the governors of the Republic of Kenya, congratulations. And I pledge that the government of Kenya, the national government of Kenya, will work with all the governors of Kenya in making Kenya a great nation. O kavindanĩ kau, William Ruto nĩwaweta kana silikalĩ yake ĩkaiaa kaunti syonthe syĩ 47 sya Kenya mbesa sya kũthũkũma ene nthĩ vate kũselewa kwĩanana na mĩao, ayosa ĩvinda yĩĩ kũmakathĩĩa mũno mangavana ma aka ala masakũiwe ĩtina wa ũnyuvani mũnene. Allow me to pass very special congratulations to the women elected governors of the Republic of Kenya. In this election, the people of Kenya made yet another historic decision. From the three governors that were elected in 2017 that are women, we now have seven women elected as governors in the Republic of Kenya. And I want to say congratulations to the women of the Republic of Kenya and to those who have been elected as governors. Stephen Mwema, Vilingi wa Maũvoo, vaa Mũtongoi TV. Na ĩndĩ ngewa ĩsu yamba ũndũma nthĩnĩ wa ũthyũmũo mũkuvĩ na ngũsisya amwe ma maũtũmani menyu. O tondũ nĩũtavĩtye nĩ kana nĩũkũlĩtye ũtũmani waku kwa magavana eũ ma Ũkamba. Ũtũmani waku nĩ wĩva kwa magavana ano eũ ma Ũkamba, Mheshimiwa Wavinya Ndeti, Masaku, Mheshimiwa Mutula Kilonzo Junior, Makueni, Mheshimiwa Doctor Julius Makau Malombe, Kitui? Na ĩndĩ kanĩsome maũtũmani elĩ oka. Mũtongoi Patũ wa Mwani Boys easya manifesto syatĩĩwe, mawatho meanĩw'e. Na ĩndĩ vaa ve ũtũmani wĩ vano wa Jane Petronila. Na ĩndĩ kanini ũtũmani ũno nĩ waku, Director Pipe ndani, alafu, please, Erastus, our sign language. Ũsu mũnenge mwanya, oke vau kĩoonĩ atũkethye, twĩw'e wasya wake. Alright. Na ĩndĩ nĩnzyokethetye na maũvoo mbeange, ndũkatitothi vaasa. Inengo nĩ kĩvathũkany'o, na kĩnengo kya mũndũ nĩ kyake. Ũseo wa kĩnengo nĩ kana nĩ kĩndũ mũndũ ũsyawa nakyo, na ti ũndũ wosawa kĩlasinĩ. Ĩngĩ mũseo twakomana nthĩnĩ wa kĩlungu kya inengo, twĩkwatĩanĩa na mũtwaĩsya wa syathĩ na mũthekany'a. Chini, twende chini, juu kidogo, juu kidogo, twende, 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 twende. Nĩũkũvundĩasya ũtw'ĩkĩe kau. You apart from passing way, you know, andũ angĩ sio nũndũ na ingĩ mena syĩndũ ingĩ nasyo ndona kwitũmĩa. Mũndũ wĩna kĩnengo akakosa mũndũ wa ũmũkwata mbau nĩ kwa kana akalea kumĩla. Twĩna mũrembo ũmwe ũla wĩna kĩnengo kya kwanakavya syĩndũ sya nyũmba kana interior deco. Kekĩo vau mbee alafu ĩka solo. Ũmbe tũkwatĩanĩe na producer wa mbathi before wamba ũthi sukulu. Nĩ kĩndũ weesĩ, weeka. Nĩ kĩndũ neesĩ. Nĩ kĩndũ weesĩ. Nĩ kĩndũ neesĩ. Yu ndi sukulu yu. Mambundĩasya kĩndũ kĩla nĩsĩ. Ye nĩta kũ confirm kĩla nĩsĩ kana nĩ kyaw'o. Ĩ sawa. Wĩ sawa vyũ. Ithyĩ vaa Mũtongoi TV nĩtwĩyumĩtye kũkwata inengo kĩvathũkany'o kw'oko na kũsyumĩlya. Nĩ comedian na nĩ dancer na nĩ MC. Komana na Betty Wambua kĩlungunĩ kya Inengo kĩla Wakatano kwambĩĩa saa 2:30 vaa Mũtongoi TV, ngwatanĩo ya Mũkamba. Kambuni wa Rhino Mabati Factory Limited nĩũendee ũtatĩthya ũndũ vatonyeka kũĩkĩĩthya ndoto yaku nĩyanĩĩa. Nĩtũseũvasya mavati kwĩanana na wendi waku, vala ũtonya kũia kĩlungu kya 25 ĩũlũ wa 100 kya mbesa syaku. Nĩtũseũvasya langi, ũasa na ũthanthau kwĩanana na wendi waku. Tanĩa ũthũkũmi witũ wa kĩwango kya ĩũlũ ta kũĩkĩĩthya nĩtwakũvikĩsya mavati aa kwa mĩtũkĩ mũsyĩ kwaku vate kũĩva kĩndũ. Twĩ na mĩthemba kĩvathũkany'o ya mavati ta Brit Tile, Jamii Tile, Roman Jamii Tile, Box Jamii Tile, Germania Tile, na oyu twĩ na Espana Tile, ĩla ĩkwendeesya o mũno. Rhino Mabati twĩ Kitengela lelũnĩ wa Namanga. Oyu twĩ na mũtalatala wa kũĩva o mbola na ũyĩendeea kwaka. O ĩngĩ no wĩtye oda yaku kwĩ ũmũnthĩ kwĩsĩla mũtandao witũ wa Facebook, ũla nĩ Rhino Mabati. Kwa maũvoo mbeange, no ũtũkũnĩe simũ kwĩsĩla nambanĩ ĩno, 0729628199, kana 0795291816. Ndũkasyoke ĩngĩ kũkita na nyeki, mbũi no yũke ĩkaya kĩala kyaku. Rhino Mabati Factory Limited, twĩyake na mavati maitũ. Kalivu ĩngĩ nĩendee na kũmanyĩthya ayumbe eũ ma mbunge ya katĩ na ala mananyuviwe ũsakũaninĩ ũla ũnavĩtie kwĩ ũmũnthĩ nĩmeethĩwa maithokywa mbungenĩ ĩsu na kwonw'a mĩtalatala mĩna ya mbunge ũvathũkanu na mbunge ya 12. Mbunge ĩĩ ya 13 yĩthĩwa ĩyĩtĩkĩlya ayumbe kũtwaĩĩsya syĩkalo kwĩsĩla nzĩa ya mĩtandao. Ĩseso yĩĩ ya kũthokya ayumbe eũ nĩkũendeea mũthenyanĩ wa ũnĩ, o tondũ Benjamin Mwaka ũkũlivoti. Mbunge ya katĩ kwĩ ũmũnthĩ nĩyambĩĩsye ĩseso ya kũmavundĩsya ayumbe ala manasakũiwe ũnyuvaninĩ mũnene wa syumwa ilĩ mbĩtu ũndũ wa kũlika nthĩnĩ wa mĩtalatala ya ũthũkũmi wa mbunge. Ĩseso yĩĩ na yĩla yĩũlika mũthya kwĩ ũnĩ yĩna kĩeleelo kya kũĩkĩĩthya mĩthũkũmĩle ya aheshimiwa ayumbe asakũe nĩ mĩsũvĩe nesa mbee wa kwĩthw'a kĩthitũ kwambĩĩsya kũmathũkũma ene nthĩ. Ũndũ nona matũtavya nĩ kana ti lasima ũke katika chamber. No ũhudhurie mbunge wĩ vala wĩ, ona wĩ mũingo, ona wĩ mũsyĩ, ona wĩ va. No ũlike katika online, katika mitandao, na ũkũhudhuria mbunge, na ũnengane mawoni maku katika mbunge. Kwoou kĩu nĩkyo kĩla nona kĩvathũkany'o kĩnene. Syĩndũ ila ingĩ no sawa, no ta ila inatũaa kw'o tene. Amwe ala mavika ĩsesonĩ yĩĩ ũmũnthĩ nĩ vamwe na ayumbe asakũe ma taamu wa mbee, Caleb Mule wa Machakos Town na Mwengi Mutusa wa Kibwezi ũthũĩlonĩ wa sua, onthe ungu wa kyama kya Maendeleo Chap Chap, Joshua Mwalyo wa Masinga, ũla ũnasakũiwe eyũngamĩe, Fabian Mule wa Kangundo, Erastus Kĩvasu wa Mboni na Gideon Mulungi wa Mwingĩ ya Katĩ. Election ĩnaĩ na vinya mũno, nũndũ nĩwĩsĩ nyie nĩnavalũkile nomination, na weethĩa ndi nthĩnĩ wa kyama, na yuyu nathi neeyũngamya ta independent candidate, na kwoou independent candidate ũyĩsa kũelesya andũ nĩwe ũũ kwĩ vinya. Lakini kĩla nĩnoonie, Ngai nũndũ anaĩ vamwe nakwa, nĩnĩnaminie ũpĩta, na kwoou yuyu nĩ kwambĩĩa taamu ĩngĩ na kũendeea kũthũkũma andũ ma Masinga. Mũyumbe Joshua Mwalyo, na ũla o mĩtũkĩ ũnatangasie kũkwata mbau ũteti wa Kenya Kwanza, eweta yĩĩ nĩ ĩvuso ĩseo kũĩva ene nthĩ ma Masinga na ũthũkũmi ũngĩ wa myaka 5 ya maendeeo, aikwatĩanĩa kwa vakuvĩ na silikalĩ ya Mũsumbĩ mũsakũe Doctor William Ruto ya Kenya Kwanza. Ndwĩsĩ independent nĩ mũndũ flexible, nĩ mũndũ wendaa vanthe vala ũnwenda. Kwoou so far nĩnĩnaendie UDA, nũndũ nĩnĩnoonie silikalĩ nĩ ta yĩ vau. Kĩla kĩũka baadaye ndienda ũmanya nyie. Nyie nĩenda kwasya nyie ndivĩndũkangaa. Na kwa Gideon Mulungi, na ũla ũnasakũiwe na kyama kya Wiper kwa term ũngĩ, ĩmwe ya mĩlati ĩla ũkũsukumĩa mwamba na ene ianda angĩ kĩvathũkany'o kũĩkĩĩthya nĩyathela na mĩtũkĩ nĩ waki ũla ũendee wa kĩao kya Enzio, kĩla kyowaie ene nthĩ mbee wa 30 Ndisemba ya mwaka mũvĩtu. O na mbanga ĩtethĩtwe nĩtwambĩĩte kũmanza mbesa, na contractor nĩwakwatĩkanĩte. Na ĩtina wa mbanga wĩa wambĩĩa, na wĩa nĩũendee wa kĩao kya Enzio. Kwoou nĩngũmatũngĩa mũvea nũndũ wa kũkũna kura mbingĩ na kũndũnga mbunge, na ngũmahakikisha kana wĩa nũkũendeea kwa ngea ĩũlũ mũno. Kwa ayumbe ala masakũiwe nthĩnĩ wa mbunge ĩĩ ya 13, nĩ kana ĩseso yĩĩ yĩendee oyu ya mĩthenya ĩlĩ, ũmũnthĩ na ũnĩ, nĩ ya vata vyũ nthĩnĩ wa ũthũkũmi woo, nĩkwĩthĩwa nĩyo ĩkaĩkĩĩthya nĩmavikĩĩa kũmathũkũma ene nthĩ ala manamasakũie ũnyuvaninĩ ũũ mũnene ũla ũnavĩtie kwa nzĩa mbaĩlu na vate na nzeve o na vanini. Ndilivotea vilingi wa maũvoo kuma vaa myakonĩ ya mbunge nĩ katĩkatĩ wa mũsyĩ mũnene wa Kenya wa Ilovi, nyie nĩtawa Benjamin Mwaka. Na mũthya nĩ kana mũteti wa kĩvĩla kya ũgavana kauntinĩ ya Mombasa na kyama kya UDA, Hassan Omar Sarai, nĩwathana kũkĩlya mbaĩ ya Mũkamba kauntinĩ ĩsu kwa kũvatha myanya ya mawĩa nthĩnĩ wa silikalĩ yake kwĩ ndongoi ila inaisye ivĩla kĩvathũkany'o nthĩnĩ wa ũnyuvani mũnene ũla ũnavĩtie ethĩwa akatw'ĩka ngavana. Sarai aneena kavinda kala wakomana na amwe ma Akamba na ala mekalaa kauntinĩ ya Mombasa, na vala mavikĩa na kũmwendekethya kũtw'ĩka ngavana wa kelĩ wa kaunti ĩsu, maiweta kana makamũkũnĩa kula nthĩnĩ wa ũnyuvani wa kwambĩlĩlya matukũ 29. Na ĩndĩ Angelina Mose na ĩlivoti kwa wĩthĩano. Mũteti wa kĩvĩla kya ũgavana kauntinĩ ya Mombasa na kyama kya UDA, Hassan Omar, nĩwathana kũkĩlya mbaĩ ya Mũkamba kauntinĩ ya Mombasa kwa kumya myanya ya mawĩa nthĩnĩ wa silikalĩ yake ya kaunti kwĩ ndongoi sya mbaĩ isu na ila inaisye ivĩla kĩvathũkany'o nthĩnĩ wa ũnyuvani mũnene. Na sisi tunajua katika moyo wetu hatuwezi kumaliza serikali ya kaunti ya Mombasa bila ya kuwa na mwakilishi mmoja CEC ambaye ni Mkamba. Lakini hakuna jamii tutapatia zaidi ya one CEC, manake CEC ni 10 tu. Aineena kavindanĩ kala mbaĩ ya Mũkamba kauntinĩ ya Mombasa mamwendekethya na kũtangaasa kũmũkwata mbau, nĩwaweta kana akavikĩĩa kũthũkũma na mbaĩ syonthe kauntinĩ ĩno anyuvwa ta ngavana wa kelĩ kyelelonĩ kya kũete maendeeo na kũthũkũma kĩla mwene nthĩ kwa wĩthĩanu. Manake sisi, azma yetu ni kujenga taifa ya Kenya. Azma yetu ni kujenga Wakenya. Tunataka watoto wetu wapendane. Tunataka tuishi bila ubaguzi. Tunataka kuinclude kila mtu katika serikali. Tunataka kutendea haki sisi na vizazi vinavyokuja. O na ũu wĩ vo, mbaĩ ya Akamba ĩtongoew'e nĩ Luka Mbati, na ũla nĩ mwene kĩvĩla wa kyama kya KANU Mombasa, nĩmakũlya avikĩĩe kũkwata mbau mbaĩ ya Mũkamba nthĩnĩ wa silikalĩ yake. Maweta kana mbaĩ ya Mũkamba nĩyĩthĩĩtwe ĩte silikalĩnĩ kwa kĩlungu kya myaka 25. Leo. Madhumuni yako anasema kwa sababu kwa utukufu wa Mwenyezi Mungu, ukipita, sisi Wakamba hapa tumekuwa flat, hatuna MCA, hatuna whatever, whatever, we are flat. Tunakutegemea wewe ukipita, na ukipita usiwe Joho, ukipita usiwe Abdulswamad, ukipita ujue wewe ni wewe na Wakamba. Mũkũlyo kaswali kamwe kidogo. Nĩmwĩsĩ kana oyu twĩ na MCA, sio? Twĩ na mbunge, sio? Hakuna county government ya Mombasa ambayo Mkamba ataweza kufaidi, ambayo si Hassan Sarai. Ndongoi ila ingĩ evo, Mike Mbuvi Sonko na Ali Mbogo, nĩmooneka maimũkũnĩa maleve Hassan Omar. Nawaomba, tarehe 29, as the Kamba community, let us wake up early in the morning, twende tukachague Hassan Omar as the second governor of this town. Mimi mkinisaidia na hiyo, na msaidie Sarai, mnasaidia William Ruto, na tutahakikisha Wakamba, kabila zote za Mombasa, Wajaluo, kila mtu tumewaingisha kwa serikali. Huyu babu amemislead watu sana. Si mmesikia jana ati anasema yule anaitwa nani, Cherani? Anaitwa nani? Cherera. Unasikia jana anasema ati Cherera, mamake Zubeda, asimamie uchaguzi wa Mombasa. Na sisi tunajua sisi babake Zubeda ni nani? Ũũ ũka kavindanĩ kala vatialĩte mĩthenya ĩtatũ nĩ kana ũnyuvani wa kaunti ya Mombasa na Kakamega na isio ila ingĩ ũvikĩe kũtwaiwa wa kwambĩlĩlya ũkĩte matukũ 29. Ngĩlivotea vilingi wa maũvoo kuma kauntinĩ ya Mombasa nĩtawa Angelina Musee. Nĩ mũvea mũno Angie kwondũ wa ngewa ĩsu, na ĩndĩ kwĩoneka kana Akamba kũya Mombasa nĩ hot cake, na nĩtamatete ngalĩko syonthe, nũndũ Angelina ũmũnthĩ nĩwatũlivotea nĩmeũkomanĩte na Abdulswamad vamwe na Charity Ngilu, na ĩndĩ makomana na Sarai vamwe na Sonko. Kwa Akamba ma Mombasa nĩkwatya silikalĩ ĩla yũkĩte methĩwa me nthĩnĩ wa silikalĩ, masya mekalĩte nza, masya vai kĩndũ, vai kĩndũ. Ĩndĩ twĩkwatye maũndũ nĩmakwĩthaa maiseũva na kũla kũngĩ kw'onthe. Na ĩndĩ vau nĩvo kũvika mũthya wa maũvoo mũthenyanĩ wa ũmũnthĩ ũsakwani 2022. Sharon Ndinda andetheesya kũalyũla maũvoo aa kwa nzĩa ya meko, na kũmũsyaĩĩsya ndiũtũngĩa mũvea wĩ mwanya kwondũ wa kwĩtha watambany'a nakwa mũthenyanĩ wa ũmũnthĩ. Na ĩndĩ ndikwĩtye wekeo nũndũ wa kĩlungu kya ũsakwani 2022 kĩla kyũkaa ĩtina wa maũvoo ma saa 1. Ĩndĩ ũmũnthĩ twĩneethĩwa nakyo kwondũ wa mũeni ũla twĩkwatĩsye kwĩtha nake, Mheshimiwa Francis Mwangangi, ũla nĩwe mũnini wa ngavana vaa kauntinĩ ya Masakũ, ndanethĩwa ivika nũndũ wa itumi ite sinamba kwathũkĩka. Ĩndĩ mwanya ũngĩ wavingũka, akethayũka tũneenanĩsye maũndũ meũkũnĩa silikalĩ sya mũtiũko. Na ĩndĩ nyie twĩkomana wakyumwa kwendanĩ kwa Ngai nthĩnĩ wa kĩlungu kya ĩkũmbĩ ya siasa. Nĩtawa Erastus Kĩthũku wa Nzomo. Kwa oyu, tiwa nesa kĩwĩoo kya kwaĩla na wikendi nzeo.